Colloquium decimum quintum. Personae. Silvius, Genasius. Silvius. Ei, quid agis? Genasius. Repeto mecum. Silvius. Quid repetis? Genasius. Praescriptum modernum praeceptoris. Silvius. Tenesne memoria? Genasius. Sic opinor. Silvius. Repetamus una, sic fie tuto terque nostrum rectius pronuntiet coram praeceptore. Genasius. A tu igitur incipe, qui me provocasti. Silvius. Age, attentus esto, ne me sinas aberrare. Genasius. Sum promptior ad audiendum, quam tu ad pronuntiandum. Colloquium decimum sextum. Personae. Accorratus, Curtius, accorratus. Viste mecum repetere praelectione? Curtius, volo. Accorratus, tenesne? Curtius, non satis recte fortasse? Accorratus, age, faciamus periculum. Curtius, quid igitur expectamus? Accorratus, ubi voles incipe? Curtius. Ei, ad qui tumst potius incipere? Accurratus. Quid ita? Curtius. Qui a me invitasti? Accurratus. Ah, aecum dicis, attendigitur. Curtius. Istixum.